يصفون. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين. هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم يوقنون. أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. الحمد لله الحق المبين، والصلاة والسلام على النبي أحمد، صلاة صلاة سلاما سلاما. ورضي الله تعالى عن الصحابة الكرام رضا بعد رضا والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ulian nu kinapugi tanu kanu Allahu Ta'ala, nanggu kinasalawat tanu sa kanu Nabi, na nia tanu maudu saguna. Nia maitu na pembitialan tanu sa endaw ba i taman a magaga, na su Zammul wahani wan nahyu anhu. Su kawagan, katilan nu wahn, nanggu su kinasapal lun. Nia kinamaana nu manga ulama na sa wahn na ad-da'fu fil amal atawa ka ad-du'fu fil amal. Nia maitu na su kagkalubay nengka sia sa kanu kanggalebek. Uway. Nalabit sa kanu Qur'an i wahn a nia. Kinasapal nia sa wahn. Uway. Amaingka bantangan i maana na wahn na kabensian ka i matay ka. Kalinian ka su dunia. Nia nengka kalinian na dunia, kabensian ka i kapatay. San kanu hadis nu Nabi antu. Idtalu nu Allahu Ta'ala, "Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu." Uway. Pinamanudtul nu Allahu Ta'ala i katilan nu edtalun a nia a wahn. Nanggu nalabit i edtalun a nia a kalima a wahn sa kanu Qur'an. Uway. Pinanudtul nu Allahu Ta'ala kathirun minal anbiya as-sabiqin. Su kadadakelan sa kanu manga nabi a nangauna. Qatala ma'ahu. Uway. Pembunua silan, serta sa kanilan i jumu'in kathiratin min ashabihim. Nia maitu na bilangan marakel bun sa kanu manga tagapeda nilan. Katatapan, kadadakelan sa kanu manga nabi i pembunua silan, sa nia nilan ped na marakel mengura. Uway. Fama da'ufu. Uway. Fama wahanu lima nazala bihim min juruhin aw qatlin. Na da sa kanilan bantu i nia maitu na wahn, nia maitu na kinagalubay nu tindeg, kinagalubay nu kepit sa kanu gangapalian sa kanilan nanggu gangabunu sa kanilan. gangashahid sa kanu manga tagapeda nilan. Nia i mana na pinamanudu Allahu Ta'ala i su manga nabi na madakel i manga bilangan nilan sa timpu kapembunua nilan. Na nia nian den gaukitan na lun su gangapalian. Upama ka sia sa lekitanu na tig nian na gasugat. Uway. Nanggu gangashahid na pamawahan. Di silan dinapekan, di silan galebay sa kanu entu ba a pamakasugat sa lekanilan. Uway. Di silan galebay sa kanu entu ba a galebek nilan. Lima asabahum fi sabilillah. Kanu nganin-nganin pamakasugat sa lekanilan kanu galebek nilan, kapembunua sa lalan kanu Allahu Ta'ala. Wa qala ta'ala, pidtalu nu Allahu Ta'ala sa ped a ayatan, wala tahinu, entu den su alwahan, wala tahinu, wala tahzanu, wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Nia mana na, ay la tad'afu bisababi ma jara. Da kanu papegkalebay. Uway. Nanggu da kanu kalidu na ginawa, tig u Allahu Ta'ala. Wa antumul a'laun, ka sekanu man i manga mabagel, sekanu i manga mapulu. In kuntum mu'minin. Amengka sekanu na manga mu'min kanu. Uway. Amengka sekanu na manga mu'min kanu, tig u Allahu Ta'ala. An Thauban radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yushikul umam an tatada'a alaikum kama tada'al aklatu ila qas'atiha. Faqala qa'il, wa min qillatin nahnu yawma'idhin? Qala, bal antum yawma'idhin kathir, walakinnakum ghutha'un ka ghutha'is sayl, wa layanzi'annallahu min suduri aduwwikumul mahabata minkum, wa layaqdhifannallahu fi qulubikumul wahn. Faqala qa'il, ya Rasulallah, wa mal wahn? Qal, hubbud dunya wa karahiyatul maut. Fi riwayah li Imam Ahmad, wa karahiyatul qital. Hadis nakabpun sa kani Sauban, nasuatan nu Allahu Ta'ala, pidtalu nin, pidtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yushikul umam. Ya'ni yaqrubu firaqil kufr wa umam ad-dalalah. Aren gay, tig u Nabi, nia maitu na manga su umma kufriya na datampil silan. Uway, datampil silan. Nia mana na imbaiten nu sabad nation a kapir su pagidsan nin a nation a kapir. Uway. Sa tu ba, yad'u ba'duhum ba'da limuqatalatikum. Sa nia kapedtatampil u entu ba a manga nation a manga kapir. Uway. Na sabap sa endu pembunun kanu nilan a manga mu'min, su manga Muslim. Uway. Nanggu wa salaba ma malaktumuhu minad diyari wal amwal. Nanggu endu nian gasakup, gaagaw, gakua su nganin-nganin gamilikan nu bun a manga dalepa nanggu manga tamuk. Uway. Nia ba i enggalebek na manga kapir ba nia a manga nation na mamagimbalita silan, mamagenggataya silan. Uway, sa nia nian kapamagenggataya na datampil silan sa kanu kabunu nilan sa Muslim sia sa dunia. Uway. Kama tada'al aklatu. Uway. Nakaupama silan sa mana kabamagenggataya, kabamagimbalita nu taw sia sa kanu kapegkan. Uway. Nia maitu na pendirimura silan. Liqitalikum, sa asay mabunu kanu nilan, tig u Nabi. Tig sia sa kanu manga sahabat. Uway. Liyaghlibu ala ma malaktumuha minad diyar, ka endu kanu nilan gataban, endu nilan gakua su gangamilikan nu, gandatuan nu bun a manga dalepa. Uway. Bilang qala qa'il, nakadtalu su isa a midtalu bun sa kanu manga sahabat u Nabi. Sa nia nin pidtalu na, "Wa min qillatin nahnu yawma idzin, ya Rasulullah?" Ngin i entu ba, tig u sahabat, a piya tanu, piya i bilangan tanu, malubay tanu. Uway. Nia pidtalu nu Nabi, "Bal antum yawma idzin katsir." Uway, tig u Nabi. Dikena malubay, nagu kena piya i bilangan. Ugaid na entu ba gay marakel kanu bun, tig u Nabi. Uway, marakel kanu bun, tig u Nabi. Ay adadan. Uway. Nia mana na marakel kanu bun, tig u Nabi. Uway. "Walakinnakum ka ghutha'is sayl." Ugaid na nia nu kaaden, tig u Nabi, na nakaupama kanu sa buya-buya sa lagat, Muhaimin. Uway. Atawa ka puput sa lagat. Sekanu na nakaupama kanu sa makanu buya-buya sa lagat atawa ka puput sa lagat. Piyandaw ren i pendadyan a bagel na pakatatagunut. Piyandaw ren i pebawang a bagel na pakaredsa, pakunut. Na mamba i upama nu. Marakel i bilangan nu sa entu, tig u Nabi. Uway, ugaid na ka ghutha'is sayl. Mana kanu puput sa lagat, a piyandaw ren i pendadyan a bagel na pakaunut. Uway, pakaunut. Shabbahahum bihi liqillati shuja'atihim. Nakaupama silan nu Nabi sa puput a lagat. Apia andaw i pebawang a bagel na pakunut sabap sa kanu kapiru nu kawalaw nilan. Kapiru nu nia maitu na kaatu nilan. Uway. Wa la yanzi'anna, ay la yakhrujanna. Inawa nu Allahu Ta'ala, wa la yanzi'anna Allahu min suduri aduwwikumul mahabata minkum. Inawa nu Allahu Ta'ala su bun sa kanu pamusungan nu manga kunta nu su gilek nin sa lekanu. Nia mana na inawa nu Allahu Ta'ala kanu manga pamusungan nu manga kunta tanu i gilek nin sa lekitanu a manga Muslim. Uway. Nia mana na di ren silan kagilekan sa lekitanu. Uway, tig u Nabi. Uway. Wa la yaqdhifanna Allahu fi qulubikumul wahn. Nia nakatagu, initagu nu Allahu Ta'ala sa kanu manga pamusungan nu na wahn. Uway. Nia ba wahn a nia. Qala qa'il, nia pidtalu nu midtalu bun sa kanu isa kanu manga sahabat, "Wa mal wahnu ya Rasulullah?" Uway, ngin i entu na wahn, ya Rasulullah? Nia pidtalu nu Nabi, "Hubbud dunya wa karahiyatul maut." Uway. Namba i entu na wahn. Kalini sa dunya, kabensi sa kapatay. Saguna ba nia timpu, tabia bun na nia kararakelan sa taw na malini a bun sa dunya. Kabensian nin i kapatay, di malini matay. Uway. Fi riwayah li Imam Ahmad, sia sa ped a riwaya nu nia ba hadith. Na nia nakapanudtul na si Imam Ahmad, na wa karahiyatul qital. Kabensian nu su kambunua. Kabensian nu su kambunua. Uway. An Ibni Umar radhiyallahu anhuma qala, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, idza tabaya'tum bil 'inah wa akhadhtum adhnabal baqar wa raditum biz zar'i wa taraktumul jihad, sallatallahu alaikum dhullan la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Hadis a nakaukit, nakabun sa kani Ibn Umar, nakineg ku kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pidtalu nin. Uway, idza tabaya'tum bil 'inah. Uway. Yani yabi'a sil'atan bisamanin li ajal summa yashtariha minhu bi aqall min. Amengka nia normaduyan na su kandigusyu. Kandigusyu, tig u Nabi. Uway. Wa akhadhtum adhnabal baqar. Nagu mabisi kanu nakabransu, kapedtuya ru sa binatang a pupus i karakel nin. Wa raditum biz zar'i. Uway. Kinayatan anil isytighal. Uway. Bil harth. Enggu niya nu kalinian a galebek, tig u Nabi, na agriculture. Niya maitu na kapamula. Kapamula. Wa taraktumul jihad. Itagak nu run su jihad. Uway. Sallatallahu alaikum dhullan. Tu ba. Maaden kanu, kandatuan kanu nu Allahu Ta'ala sa niya maitu na tu ba, kuntayan nu sa mansa sekanu na niya nu kaaden na dhullan. Tig u Nabi, galbay kanu. Galbay kanu. Uway. La yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum. Di maawa ba entu a kinayusak, kinagalbay nu, kinandatu na kuntala sa lekanu. Ya tabia na mbalinganan nu, tig u Nabi, su agama nu. Uway. Mbalinganan nu su agama nu. Ay ilal ihtimam bi umuri dinikum, ja'ala dhalika bi manzilati ridda wal khuruji anid din. Uway. Niya ba. Niya i maana na su namba a galebek lun na makamamana na kaliyu kanu sa kanu agama nu. Kanu namba a kinabisi nu. Di ka makazambayang sabap sa kapenegosyo. Di ka makanggalebek sa mapia sabap sa kapedtularu sa binatang. Di ka ren makasimba sa Allahu Ta'ala ka niya nengka natulan na kabamula. Uway. Wa taraktumul jihad, itagak nu run su jihad. Ay ghazwu a'da'id din. Niya maitu na su kabunu nu sa kanu kuntalan nu agama. Uway, nia manggula. Ya. Sallatallahu alaikum dhullan. Makayusak kanu, galbay kanu. Uway, galbay kanu. Na kanu i kaawa na entu ba, la yanzi'uhu. Di maawa ba entu. Kinayusak nu, kinagalbay nu. Uway. Hatta tarji'u ila dinikum. Taman di nu mbalinganan su agama nu. Uway. Kena ka maitu, manga pagali nami sia kanu agama Islam. Namba sa mana i daunan, wahn. Inisapal nu Allahu Ta'ala, na ya bitiala sa Qur'an, la tahinu. Uway. Inisapal nin i wahn. Niya maitu na ad-dha'fu fil amal. Galbay ka sia sa kanu galebek nengka. Galbay ka sia sa kanu kasimba nengka. Galbay ka sia sa kanu katu nengka. Inisapal bun sia sa kanu hadis. Sa entu ba i hadis a nabitiala tanu. Uway. Niya maitu na niya ba, galbek na kapil ba niya. Su manga umam al-kufriyah, langun agama salakaw kanu Allahu Ta'ala, salakaw kanu agama Islam, na umma kufriyah. Niya maana na da tampil benal. Sa janguin su manga Muslim. Janguin su manga Muslim. Uway, sa mana niya nin nakaupama silan sa mana silan pendirimuran sa kapegkan. Sa niya nin kahanda na asal kanu nilan gabunu. Uway, niya pidtalu nu sahabat na ngintu piya ru tanu? Tig u Nabi, bal antum katsir. Uway, marakel kanu benal, tig u Nabi. Lakinnakum ghutha'un ka ghutha'is sayl. Uway, na sekanu na makanu puputsagat. Piya andaw ren ipendadyan a bagel na pakunut. Uway, pakunut. Namba sa mana. Wala yanzi'anna Allahu min suduri aduwwikumul mahaba. Inawa nu Allahu Ta'ala sa kanu manga pamusungan nu kuntalan nu i gilek, minkum, bun sa kanu. Niya maana di kanu ikailek u kuntalan nu. Wala yaqdhifanna Allahu fi qulubikumul wahn. Niya nakalurup sa kanu manga pamusungan nu na wahn. Inidsa nu sahabat, ngin i wahn? Hubbud dunya wa karahiyat al-maut. Kalini sa dunya, kabensi sa kapatay. Riwayat ni Imam Ahmad, karahiyat al-qital. Kabensi sa kanu kapembunu. Namba. Kena ka maitu, sia taman. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.